ោកអ្នកនាងប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីឥឡូវនេះយើងងាកមកដឹងអំពីរឿងរ៉ាវលំអិតអំពីនីការស្លាប់របស់នារីរូបស្អាតម្នាក់ដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាអ្នកបម្រើការលើយន្តហោះជនជាតិហ្វីលីពីនដែលកំពុងតែជាព័ត៌មានរសើបនិងក្តៅគគុកនៅទូទាំងពិភពលោកយ៉ាងនេះគ្រីស្ទីនឬត្រូវបានគេហៅឈ្មោះនាងថាគ្រីស្ទីនអេនជេលីកាដាសេរ៉ាដែលជានារីស្រស់ស្អាតជនជាតិហ្វីលីពីនមានអាយុ23ឆ្នាំនាងគឺជាកញ្ញាឯកចំណាត់ថ្នាក់ទី2នៃការប្រកួត Miss Silka Devil 2017និងជាអ្នកបម្រើការលើយន្តហោះ Philippine Airlines នៅយប់ថ្ងៃឆ្លងឆ្នាំគឺនៅយប់ថ្ងៃទី31ធ្នូ2020 Christine បានទៅកម្មវិធីជប់លៀងឆ្នាំថ្មីជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់នាងនៅឯសណ្ឋាគារមួយកន្លែងក្នុងក្រុង Manila ដោយជាផាធីរៀបចំឡើងលក្ខណៈឯកជនដែលមុនពេលទៅដល់នាងក៏បានខលប្រាប់ម្ដាយនិងបញ្ជាក់ថាកុំឲ្យម្ដាយរបស់នាងបារម្ភពីនាងខ្លាំងពេកព្រោះគ្រប់គ្នាក្នុងកម្មវិធីសុទ្ធតែអាចទុកចិត្តបានទាំងអស់ឈានមកដល់រសៀលថ្ងៃទី1មករាឆ្នាំ2021បន្ទាប់ពីមានកម្មវិធីផាធីមានគេតាក់ទងទៅសន្តាគារថាមានមនុស្សរបួសនិងបានជួយគ្នានាំមកបន្ទប់បន្ទីពេទ្យរបស់សន្តាគារហើយអ្នករបួសនោះគឺកញ្ញាគ្រីស្ទីននេះឯងដែលនាងត្រូវបានខាងសន្តាគារបញ្ជូនរូបនាងដែលសន្លប់ស្ដុកស្ដឹងនោះទៅមន្ទីរពេទ្យក៏ប៉ុន្តែគ្រូពេទ្យប្រាប់ថានាងបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយរឿងមួយនេះក៏បានក្លាយទៅជាព័ត៌មានដ៏ធំបំផុតនៅហ្វីលីពីនហើយប៉ូលីសដែលជាអ្នកកាន់ក្តីរឿងមួយនេះបានប្រាប់ឲ្យដឹងថាបានប្រទះឃើញស្នាក់ស្នាមនិងទឹកកាមក្នុងរាងកាយរបស់គ្រីស្ទីននិងតាមដងខ្លួនមួយចំនួនមានបន្សល់នៅស្នាក់ស្នាមទើបមានការសន្និដ្ឋានថាវាអាចជាករណីរំលោភរហូតដល់ស្លាប់ចំណែកហេតុផលនៃការស្លាប់នេះគឺការដាច់សរសៃឈាមខួរក្បាលក៏ប៉ុន្តែនៅមិនទាន់បានដឹងទេថាវាកើតឡើងយ៉ាងដូចម្តេចរងចាំកោសលវិច័យលំអិតម្ដងទៀតពីប៉ូលីសបន្ទាប់មកបន្ទាប់ពីប៉ូលីសបានបញ្ជូននាយកាកោះអ្នកដែលបានចូលរួមផាធីទាំង11នាក់មកសាកសួរដែលមាន3នាក់ត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាមិត្តស្និទ្ធស្នាលបំផុតជាមួយនឹងគ្រីស្ទីនព័ត៌មានមួយនេះបានធ្វើឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមនៅហ្វីលីពីនទាំងអស់ជជែកគ្នាយ៉ាងក្តៅគគុកនឹងបានធ្វើការផុសរូបនឹងរឿងរ៉ាវផ្សេងផ្សេងដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបរិសទាំង11នាក់ដើម្បីជេរប្រមាថជេរប្រទេចដោយមានការផ្ញើសារជេរប្រមាថធ្ងន់ធ្ងរទៅកាន់ក្រុមគ្រួសារនិងអ្នកដែលស្គាល់បរិសទាំង11នាក់នោះថែមទៀតផងទាំងអស់នេះធ្វើឲ្យកើតមាននៅភាពអយុត្តិធម៌ចំពោះគ្រីស្ទីនហើយហេតុការមួយនេះក៏បានក្លាយជាលំដាប់ថ្នាក់លេខ1នៅក្នុង Twitter នៃប្រទេសហ្វីលីពីនដើម្បីទាមទាររកយុត្តិធម៌ឲ្យនឹងផងដែរព័ត៌មាននេះក៏បានល្បីពាសពេញពិភពលោកហើយព័ត៌មានភាគច្រើនចេញមកគឺមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាទំនងថាមិត្តប្រុសទាំង11នាក់របស់នាងរំលោភមិត្តស្រីរហូតដល់ស្លាប់ធ្វើឲ្យពិភពលោកទទូលយកអត់បានចំពោះរឿងដែលកើតឡើងនោះឡើយទីបំផុតមិត្តសម្លាញ់របស់នាងទាំងអស់ក្លាយជាជនសង្ស័យខាងសន្តាគារបានផ្ដល់ព័ត៌មានថាគ្រីស្ទីនគឺមក check in នៅយប់ថ្ងៃទី31ធ្នូដោយបានមកជាមួយមិត្តជិតស្និទ្ធចំនួន3នាក់គឺរ៉ូមែលGalida, Chico និង John De La Zena. Romel គឺជាអ្នកបម្រើការលើយន្តហោះដែលមានអាយុ29ឆ្នាំក៏ត្រូវបានក្លាយជាជនសង្ស័យម្នាក់ក្នុងចំណោម11នាក់ហើយគេក៏ជាមិត្តស្និទ្ធស្នាលរបស់ Christine ហើយទាំងពីរនាក់នេះគឺស្រឡាញ់គ្នាណាស់រហូតដល់ Christine ផុស Instagram ថា Romel គឺជាមិត្តស្និទ្ធស្នាលបំផុតរបស់នាងនិងនាងនឹកមិនចេញទេថាជីវិតមិត្តល្អម្នាក់នេះនៅក្បែរនិងអាចទៅជាបែបណានោះរ៉ូម៉ែនប្រាប់ទៅប៉ូលីសថាពួកគេមកបើកបន្ទប់រៀបចំផាធីនៅសន្តាគារនេះក្រោយពីផាធីចប់ពួកគេក៏បានកេងលងលក់ទៅរួចគេភ្ញាក់ដឹងខ្លួននៅម៉ោង10ព្រឹកក៏បានប្រទះឃើញគ្រីស្ទីនកេងនៅក្នុងអាងទឹកក៏ប៉ុន្តែគេមិនចាប់អារម្មណ៍នោះទេគេបែរជាគិតថានាងប្រហែលជាស្រវឹងដេកលក់នៅក្នុងទីនោះពួកគេក៏បានយកភួយទៅដណ្ដប់ឲ្យនាងហើយក៏ត្រឡប់មកគេបន្តនៅពេលដែលគេក្រោកឡើងម្ដងទៀតពេលរសៀលគេក៏នៅតែឃើញគ្រីស្ទីនគេងនៅកន្លែងដដែលនិងស្បែករបស់នាងចាប់ផ្ដើមបដូរពណ៌គេក៏ព្យាយាមសង្គ្រោះដោយការធ្វើ CPR មុនពេលដែលបញ្ជូននាងទៅមន្ទីរពេទ្យក៏ប៉ុន្តែអ្វីៗវាយឺតពេលទៅហើយជនដែលត្រូវសង្ស័យម្នាក់ទៀតនោះគឺ Chigo គេនៅក្នុងវងការតារាគេមានម្ដាយជាអ្នកចម្រៀងដ៏ល្បីក្នុងចំនួនទសវត្សរ៍ឆ្នាំ70ចំណែកឯគេក៏ធ្លាប់ជាអ្នកបម្រើការលើយន្តហោះនិងបច្ចុប្បន្នគឺជា Chef និងជា Trainer ហាត់ប្រាណម្នាក់ជីកូគឺជាភេទទី3ដែលគេបានបើកចំហររហូតមកដល់ពេលនេះ
Chico bán bắt đầu bắt sống phía tiên tực phân nếch bạc để xài thả kê mần miên trong này bịa buôn nâng ca slap ở bọc Christine hủ lấy. Hai kê thaym tiên chuyển nệ chui thua CPO ai niêng bồn kê thaym tiệp hồng. Ấy lần này dân nghiệm một mơ ổng bí ca vị nịch hay lực tì bí rộ bọc bồn lý vinh. Chỉ là tập hồn nây có sao vị chay. Chỉ phần ca rộ bọc bồn lý mặt đoàn ní cứ bán bên chạy tha Christine cứ slap bắt bằng chi vật đau xa chùm ngư bóng sau sai chiêm khu cơ bá. Nâng mặt bán này dây đó là rừng tức cam đại thơ lộp này dây tha bảo tế khơi môn nụ tì. Đại thơ ai xô xô lắc đáy mặt đoàn tít. Đói lực ní bồn lý trâu bán kê chê giang chạy đại tại mặt đoàn. Bạn thông mà có miền nệ tờ rộng ai kia xa có xoal vị chay phá lời ca nút mộc bán. Đã cả bất tức vì chỉ ai kia xa xong ngặt. Tại có miền nệ lùi thọt mộc bán dốc mộc bằng hót. Nâng xe chay chay khi nè giang cổ cực cổ kriêng. Rồi hốt khai tới chia vài đo tại mặt đồng. Thân ông ai kia xa nút. Bán bánh chạy giang cho ba tha Christine slap đòi xa chùm ngứ. Nâng khơi tha xong tiệp bố mà chà rây rồi bỏ niêng bán đách. Tại vì chia xa xa nàm chá. Đã chia xa xa bài được từ hời. Nâng mênh miên ca bằng chìa ông bì tức cam đài bồn lý thuơ cơ sol vị chay bàn prap bằng chìa cao bì lực môn nụ tì. Còn bì khơi ai kia xa ní, có mênh môn nụ mùi chùm nôn cho bà đàm chư tha Christine ách nâng mần slap đòi xa ca đồng lộn một lời. Còn mơ có mênh nẹ school Christine nâng bà đọc tiếng đồng môi nẹ nụ chanh mọc nì dây đôi khen nhẹ tha. Mà nụ tiếng đồng môi nẹ nụ cứ chia phê tì bày tiếng ọ. Nâng pha thi nụ cứ chia pha thi ghế. Mênh này tha cứ chia pha thi rồi bao mà nụ phê tì bày. Hai miên mà nụ sợi mà nẹ bàn bình chạy tha bụ kê tiếng đồng môi nẹ nâng. Mình bàn sợ lành sợi nụ tế bụ kê miên phiếp chia mà nụ sợi. Chả ràng chiêng mà nụ sợi tự tịt. Mất mình nhận tiền rồi bỏ Christine đã chụp chuyện chuyện xong xay bán bằng hóa tiêm tiêu dân tự thôn nâng ả ảnh thà. Kê nâng mất phía khăn ông phá thí, cứ chụp hệ tì bày hai cục khăn sở lãnh Christine nà. Kê phía vấn đề ai Christine nơi tí nít đâm bấy chùi phụ kê đọc chuyện tự thuộc hồng. Cảm ơn mục tiết có chấp đảm miên bởi chi chuẩn Philippines khách đã thu lộp bằng hóa chê bỏ mặt chuẩn xong xay. Có bán lộp trao này cả bằng hóa tiếng ốc mục vinh. Nâng chanh mọc xông tốt nè khá lạc bàn chanh mọc phao tha. Cả tiềm tiền dụng từ thua áo chuôn đồng cửa. Viết cư chơi rương đài trang thua. Có bàn tay cả đai mân từ liệp bùa mà nục bò đi xót. Có chơi rương xông khăn đổi chân nìa. Đó chân này xông áo miên ca prong bòi giác trong chùm đạch ní. Nâng tốc áo rương ní chê tu nè ti rộp bò poli nâng tòa la ca từ châu. Có bàn tay còn nơi ta miên mà nục chơi chân tiên yô tha cá chơi phê tị bấy. Mình men sao này than tha bù kê mình ách bảo vệt bọt là mơ tệ tông từ nâng phần phết lỡ mà nụ sợi nụ tì. Hai bù kê chư chạy tha giúp nụ, bà con chìa miên hẹt ca mình lò nà mùi cạt lăng từ lỡ Christine chạy chìa mình khán. Khăn nông khả nạ đà krom kru xa Christine chư tha con sợi trời kê đã thân nằm. Bọn tôi bị miên ca chai chai rù bì camera sau bọt tập hiệp bà bọt sẵn tha kia khơi tha Christine cứ nơi chìa mùi mật phía bảo chìa chả nịa. Miên ca áo tháp kì xa ma nâng rù phiếp đang niêng đọc sẽ bài chương càn tịt. Đại là viết chìa rừng của ai song say nửa lại tha. Viết cát làng ấy ai bật bà gót nông rù phiếp nụ tử. Trong cõi miên rù phiếp thân liêng bì bọc quân mà nịa đại là nửa khăn nông ca mệt thi phá thí. Chia rút hiếp đài Christine ông côi có út khăn ông bằng tục tức. Hai lược mà đem đài bí đạ camera. Đói bê đài thọt nụ cư mong bằng mùi nâng xam sắp bằng bồn ở tì bật. Thằng ngày tìm mùi mẹ gà ra chân nằm bị bọn mập hay mùi. Trong trầm lệch ní cư bằng chạy tha niêng nâng miền chi vật khăn ông lòng bê nụ nở lời. Bà lô nâng nâng bây giờ mất chạy tìm mặt trầy ní cư chia rừng rào lùm ất khla khla bệ bọn tên nâng ca slap ở rộp bò. Nhiều rụp xa át Christine Angelica Dacera đã chia chuẩn chất Philippines ở dụng 27 năm. Hai việc cùng phong tài khai tới chia bảo thiên là bọt đọc cất đào của cục nơi khăn nông bảo tế Philippines. Có đôi chia nơi khăn nông bằng đào bảo tế nơi tu tiêu bị phập lục phong đài.